siit minnakse siis järjekordsele ringile. Kaireen jookseb. Ja tuleb ilusti ka. Ja nii, paneme nüüd tulemuse. Piiksutatud ära. Ja sinna me siis, mida palju me oleme käinud. Oleme käinud 2 tundi 14 minutit ja viimane ring oli 4.55. Siin on kohtunikud. Ja siis me läheme siis ringile. Ring on sinna. 400 meetrit. Et on mõnus. Nagu ütles Tanel praegune maratoni liider, et öösel peakski maratoni jooksma. Kindlasti on tal selles osas haigus, et päeval saad töö ära teha öösel ringile minna. Eriti palju näha ei ole. Metsast käivad. Raun on siin, hakkab ketast heitma. Ai, pluusi tuli võtma. Selg. Lõpus pluusi võtma, nii et. Meist poolmaratoni võit. Palju näha ei ole. Lähevad juuksed järjekordsele ringele. Valgem, kui video pealt paistab. Tuleb. Siin nüüd järjekordselt ringit läheb väga ilust. See on otsases mõttes. Ja tuleb ka maratoni liider. Tanel, kes on. Kauaks veel. Kauaks lõpuni, ma arvan. Väga tubli. Tublid kõik, kes te tulite siia 8 päevaks, ehk tegelikult sööpäevaks, aga 8 erinevaks päevaks, et vahepeal on saanud nii, ja uus mööda päev, ehk siis. Ja sellega me saame poolmaratonile joone alla. Teisipäevast on saanud kolmas päev. Kestab muudkui rõõmsalt edasi. Veel mõnda aega. Et käijad on nagu loen kaks. Helme Suuk ja Renna Kund. Aga ega see ei olegi eraldi eesmärk, et kas tahab, see saab tulla. Kõigil on võimalus olemas. Tuppa siis, et siin on ju tore. Aga selja taga on juba 2 maratoni. See on nüüd kolmas. Ühised maratoni. Auhinnad on enamus välja antud. Siin on siis tublid toitlustuskohtunikud. Ja nad läbitavad peatoitlustaja priitumise. Aga vahe saab suppi, pool tunne peale saab suppi. Väga hea. Mida väga hea? Liiguta, liiguta. Näete, siin on meditsiinivõng. Ma ei tea kõik praegu. Näete, siin on medaliga mehed. Nii. Tibutama, aga lol, tuleb, mis tuleb, et stardis oli ka mõned piisad, aga nii nad seal jooksevad tulukastega. Anna finissis ära selle. Korra võid võtta sealt videoselt ülevalt ära pealt. Kogu ringi. Ja, no, ringi taas. Lõpuni teinud. Margit tuleb hea peline. Ise korraldas väga hästi.
Τέλος, τσέωξε το εγκατόπλι. Ναι. Αλλά με το λουτέρι αγόρισε τρίγκελσης. Το κόξιο εξαρτάται στην Ελσέιτσον, να πείτε ότι είναι 25 ώρες ρίγκλ.